Club Junta, building better Africa. Simangeni, Simangeni mama wewe, Simangeni, Simangela bila wao, Simangeni, Simangela siya nyumba, Simangeni, Simangena dabira wao mama, Simangeni, Simangena dabira wao, Simangeni, Simangena dabira wao, Simangeni, Simangena dabira wao, Simangeni, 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 akamuna atulukiraso tukummawa kuno ati ndikuti akamuna atulukiraso kummawa kuno mwadzuka bwanji kwina kulikonse kumene inu muli. Programu yake ndi imene ya Simangeni pano pa Limpopo FM mwamva iyi. Programu yetu makati kulubwa ndithu nkhani za ndale komanso kusukuluza apo asimangeni amene akulisokoneza dziko lathu la Malawi. Mukhale pamenepo ndithu mumvere Limpopo FM kuti muone kuti muchite motani mu tsiku la lero. Kodi mwaliyamba bwanji tsiku lanu la lero pa 16 October 2024. This is Limpopo FM. Programu yake ndi programu yabwino kwambiri Simangeni. Programu mene cholinga chake ndi kumusukuluza mkuluja otchedwa kuti Beni Longwe. Zibambo wa mphuno zikulu mphuno. Ife timakhala kutero basi tikamapanga choncho pamene papa timakhala kutero. Ino muli bwanji kuna kulikonse kumene muli tikupaseni moni ndithu tikupaseni moni kupasani moni kuti mukhale ndithu mukudziwa kuti iyayi koma lufeyo apa nde mwatisangalasa. Muli bwanji kwina kulikonse kumene muli. Ineyo ndikakhala pano ndimakhala ndikugwira ndithu ntchito yanga kupanga zimenezi kuona kuti tichite motani. Limpopo FM. Ndithu kuchitira pano pa Limpopo FM programu ya Simangeni. Mbanji kuna kulikonse ino kumene muli. Ndiye kuti inu ndiye mukunena kuti mwati nkhani ya ukhuzana ndi asimangeni ati koma lufeyo inu pena pake inu ife tikakhala choncho timakhala tikukamba zimene zozo ndithu Simangeni nkulu amene ndithu panopa wasavuka nawo ma ARV nkulu amene akusinja ma ARV zinaoneke akuti mkunena zoona kuti Beni Longwe akwasinja ma ARV ko wopya wachita kusavuka nawo ma ARV kumpoto uku. Nkulu amene akuti akupezeka chakunkhatabe kumene kunkhatabe ndikumene akwasinjira ma ARV ake kumene kuku. Ndeno samene mukuziwa kuti munapangapo chibwezi chanu munapangapo ndi mayi ujo otchedwa mayi Patricia B Ngoma. Amwaphwanya basi.
chifuka mai Patricia B Ngoma ndeyo nayeso nde wachukuchatu kuchukucha ndikati kuchukucha ndiye mumvetsese wachukucha mai amene wachukucha kwa basi kuchukucha akuti mkunena zoona kuti wachukucha akuti kama Limpopo FM ife tima ikonda waile simenepo inu mukuyankhulapo kuti chani kuti nkhani mene tukamba pano pa nkhani ya Simangeni ndeta yamba ndi Ben Longwe kumusukuluza Ben Longwe kuti Ben Longwe Simangeni amene Ben Longwe uchidwa Ben Longwe ndi munthu amene ndithu nzeru zake sizimayenda kweni mbuyo mundithu amamunyoza Lazarus Maikafe chakwera kumunyoza kumuvula ndithu mpakana kumuvula ndikati kumuvula ndiye mumvetsetsa Malawi after kuyamba kumwa ma ARV basi ma ARV ajana musokoneza ubongo kuyamba nosopano kutembenuka ndikuzayamba nosopano kumuika kumutenga Lazarus Maikafe chakwera ngati mulungu sopano ndiye pano pakuti muone nosopano Simangeni yo Ben Longwe kuti muone Simangeni amene yuyu kuti muone zomvesa chisoni mwamva mutu uja pano pa mutu uja wasanduka ngati kumakhala ngati ujeni akuti koma lufeyo mutu mafanana ngati papaya mutu kumabwera makona ngati papaya mwamva inu kuli kuonda nawo sana muyanje ARV sana muyanje mkulu amene yuyu ife ndimene tikuchita pano pa Limpopo FM sitiza sinthaso ife tizakhala Limpopo basi Limpopo izakhala Limpopo everywhere you are Limpopo FM izakhala Limpopo mwandimva inuyo ndipase nimoni kwina kuli konse kumene muli kodi mukupezeka kunthalire mukupezeka kuti kuzorozoro kandi kuti kunthalire kuerethwini uko muli bwanji komanso ndipereke moni kwanza athu uko kudwangwa muli bwanji kumeneko kudwangwa uko pa khunga polisi pamenepo ndipereke moni pamenepo pasalima muli bwanji chakusalima uko muli bwanji kumene kwanzathu ife tili bwino ndithu kwambiri ndiye ndikati kwambiri ndiye mumvetsetse tili bwino kwambiri feyo kuno tili bwino kwambiri ndipo chilichonse ndithu chikuyenda mchimake koma ife timafuna tiope inu kuno muli bwanji kuphalombe ndipereke moni kuphalombe muli bwanji kumeneko muli bwanji kuphalombe muli bwanji kuthyolo mulanje muli bwanji muli bwanji kumangochi odadi kumeneko odadi muli bwanji munthu wankulu kwambiri Professor Atapita Mthalika timakulemekezani mwamva inuyo inu muzilandira maulemu anu kumeneko muli bwanji komanso muli bwanji inuyo kumeneko anzathu Dr. Magidi Muludzi muli bwanji ndi mwana wanuyo muli bwanji wewe kuti paseliwoni nditife bado timakujadira timamva inu timamvanatu kukoma timamvanatu ndithu kukoma ndithu ife pano tikakhala pa Limpopo FM timapereka ulemu ndeta tipereke ulemu kwa Dr. Magidi Muludzi muli bwanji bwana wanga kumeneko atupere Muludzi muli bwanji kodi aimva kulakulu kunena kuti anytime atupere Muludzi akagwira ntchito ku MCP ndi ife tikamanena pano pa Limpopo FM mabwera kuzati tukwana kuti tenga ngati feyo basi no anthu osazindikira lero ndimereyo imene muzungulira matsamba mchezo sikuti samene ndiyonga zungulira matsamba mchezo koma iyi ndi yeni yophikika ndithu bwino akuti koma lufeyo program ya Simangeni pano pa Limpopo FM ndeti mafuna tikusimikizeni kuti Amalawi kwina kulikonse kumene muli osamankhulupirira mkulu jochedwa kuti Ben Longwe you know yourself Malawians kuna kuti Ben Longwe anali activist oyang'anira nzika za Malawi lero anatembenuka nkumana kuti Lazarus Chakwera ndi munthu wabwino kwambiri guys Lazarus Maikafe Chakwera akanakhala munthu wabwino bweza akadulisa zinthu zikudula ineyo I don't understand guys mukamana kuti Lazarus Maikafe Chakwera ndi mu president wabwino kwambiri amene sakuchoka chanchani mwakuti zambiri mbiri iniyo kumayankhula zambiri mbiri zokomedwesa kumakomedwesa Malawi iye amene sakuchoka iye amene koma chanchani zindizi akula zinthu mmene zikuyenda mu dziko lathu la Malawi ndi nthawi somana kuti zinthu zibwino
ine ndikufunseni inu amalawi amene mukunena kuti boma ndilomweli. Guys, zinthu mmene zikuvutira ku Malawi akuti tudzira dzira lenileni dzira ati kalili pa 300 kuchoka pa 30 kwacha zira kuchoka pa 30 kwacha kukafika pa 300. Manimvesa bwino kumene ku guys, zinthu sizikuyenda mu dziko lathu. Nde inu mukamabwera pano kumana kuti ayi boma ndilomweli, what do you mean? Boma la charity. Inu mukati boma ndilomweli, boma la charity. Zinthu mmene zikuyenda pano mukumana kuti boma ndilomweli. Kodi akuluakulu koma izi zimaonesera tu uchitsiru nditu. Uchitsiru zimaonesera tu uchitsiru kuti anthu ife sinapite ku sukulu. Ngati tinapita sukulu yosi yathu ya tinangobera. Kungobwerekera. Zili ndi aini yache. Heru tinene zonatu. Zili ndi aini yache. Mkatikati mwa programu ya Simangeni pano pa Limpopo FM. Ndikupaseni moni asolemana chipanda muli bwanji kumeneko. Mr. Philip Chambalo aboni kalindo tukupaseni moni nditu kumeneko koko. Akuti bwanji LUFEYO LUFEYO ndimafuna ndibethuleko pang'ono pa. Panabwera audio ya Bile Malata. Bile Malata ni munthu omvesa chisoni kwambiri chifukwa mfundo zake zimene amayankhula iye heti akuti yeye ndi activist tu akuti. Ndiye amayankhula activist omayankhula against boma lina lake. What is the meaning for that? Chifukwa inuyo activist wanu so activist wona kuti mungathandize dziko la Malawi. Chifukwa pano pa zinthu zikuvutira si nthawi imene kuti kumamuyikira kumbuyo chakwera kuchi. Mukumamuyikira kumbuyo chakwera ya chakwera ize ndi president wabwino zinthu zikuyenda bwino. Guys, mmene zinthu zikudulira pano pa zinthu mmene zikudulira pano mafuta akwera. China chichonse tingoona kuti china chichonse pakadali pano pa chakwera. Mu dzina la chakwera. Ndiye kumabwera ena nkumana kuti ya boma ndilomweli. Boma ndilomweli. Boma ndilomweli, boma ndilomweli, boma ndilomweli. Komano tingosintha president. Boma ndilomweli la Malawi koma tisinthe president. Chifukwa president uyu si president. Izi ni manyaka ene ni manyaka. Ndikati manyaka ndiye mumvetsetse. This is manyaka guys, mwamva inu. Manyaka ene awawa ndipo sitimasekerera zinthu zona kuti no za uchisiru nkumazisekerera zinthu za uchisiru. Sitizasekerera zinthu za uchisiru ife pano. Ife pano tizakhala pano kumenyera ufulu nzika za Malawi. Ndiye ndikamakuuza na Malawi kuti yayi tiendi chenjereni chifukwa kunja kuno kwakhutulidwa ndalama. Ndalama zachosedwa ndalama nkupita muzipani zosiyana. Ndiye nakamabwera nkuyamba kutukwana yayi akunena chana mene. Akuna mizani mwakuti. Ngati tikunama. Inu maumbo simukuwaona noka. Mmene zinthu zikuyenda pano pasimukuziona kuti anthu akukhutula ndalama muzipani zosiyana. Ndicho linga choti boma akuti ati boma lisasinthe. Ulakulu samalani amalawi musamale mukalembese bwino muonesese kuti mwalembesa. Muonesese ndithu kuti mwalembesa Malawi. Muonesese kuti mwalembesa. Ineyo ndikatendo kuthaweni. Nabwera ndithu pano kuza kupasani programu ya Simangeni. Ndiye Simangeni walero ndinapanga remix chifukwa ndimafuna ndiyankhulepo zina zakukhosi. Manimvesa bwino bwino eti ndinabwera kuti ndiyankhulepo zina zakukhosi. Ati zakukhosi ndinabwera kuti ndiyankhulepo zina zakukhosi. Ndiye ndikatira baba basi ndikutawere basi. Ndinabwera kuti ndiyankhulepo zina zakukhosi. Ndeza kukhosisa ndayankhula. Aka mwazikonda kasi munazikonde koma ine bola ndayankhula basi. Ndikunyadeni nonse amene mmakonda kumvera Limpopo FM. Tikatero ndapita atu basi. Koma khani yonde sayiwala kuti yambeni Longwe asakuzunguzeni ubongo. Ndi ma ARV amene achawo. Amene akupangisa kuna kuti aziyankhula zinthu zopepera zinthu zopusa.
chifukwa Malawi imene akufera ninja pano achinabire malato kumankhula zinthu za uchisiru kumalimbana ndi chipani cha DPP basi kumalimbana ndi ulamuliro wa DPP basi ati tukunyoza kumene kunyoza inu olo munthu wanzeru zache this time ungaime pa chilungu kumanyoza DPP iwende kuti munthu akosukukiratu inu zira leni zira nthawi ya DPP timagula 30 kwacha pano tikugula 300 ndio ngamayankhule kuima pa chilungu kumati ya DPP ndiyo sinali yabwino kungoonesa atu chisiru akuluakulu chimanga thumba linali pa 6,000 nthawi ya Peter Mutharika nthawi ya Bingu nthawi ya Peter Mutharika 6,000 pano tukamba za 50,000 thumba la chimanga ndio ngamaime pa chilungu kumati yayi DPP nayoipa anthu akusinja makofi wapo pano tikuna pano makiu ma filling station kiu mizere itali mizere itali kumachokera ndithu nzere ucha kuchokera pa wenera filling station ukafika mpaka na uko kukafika pati alfe kukafika kwechechai amizeretu imene iwe atafuna atiye magali moto mafuta dziko lomvesa chisoni kwambiri dziko limene alisogolero yake ndo mpweya nawo sadziwa kumene akulowera those people that don't know where they're going akakhala chimwendo banda iye yake makhaya against mfundo mulibe chimutu chicha chinangokula chimutu kukula koma chopanda ntchito muli mamina okhaokha munadzadza mamina inu zinthu zikukwera salary ndi omweja zizi kutanthauza chani zizizi what is the meaning for these things that is happening in my country guys I don't understand akuluakulu salary ndi omweja 100,000 echimanga ndi 50,000 fertilizer 110,000 fertilizer 110,000 ati boma ndi omweli guys mitu yanu ikugwira 110,000 thumba la fertilizer salary ya munthu ili pa 100,000 school fees 250,000 ku primary kumeneko secondary 450,000 akuti koma LUFEYO I'm talking the truth mukapita kujeni mukapita kuchanuku school ya pamwamba school ya pamwamba imene yoka amati college ka amati kuchani kumeneko mukapeza kuti ndi 1 something million munthu ukulandira 100,000 pa mwezi then kumabwera pano kumanyuza DPP iwe munthu wako kugwira guys ifenso kuti timakhala kuti kapeta fenda DPP komano tikudana ndi kumanyoza DPP imene zinthu zinaliko bwino osasusu zinaliko bwino koma zinthu zinali bwino ndi kumabwera pano kumanyoza DPP iwe ndi kuti munthu wako sukugwira wena nakitokeza ntchito kuti tizunzike nde andara ena abambo ena ananena kuti wena nakilanda business akuti MCP nera mabota sichipani choti mungachikhulupirire wena aona pana mutumiza mwana wawo kumeneko atakakhalira nimene inu mukuchira kuona kuti Lazarus Makafe chakwera anamuzimisa vice president wache inu so mukumutenga mwana wanu kumampirisa kongo akati akakhale wachiwiri kwa president kumakula kuluboma la ndala 5 billion cha mapenga nayo eti apenga nayo 5 billion wasavuka nayo 5 billion
ati mwati bwanji asavuka nayo 5 billion akufuna kumugulisa mwana wawo pa mtengo wa 5 billion ara akakhale wachiwiri kwa president kumeneko sote wina nakhabidwa mapisi kuchikangawa kuja iwo kuti anali sankaona zimene zwiti vice president kukhabidwa mapisi chifukwa chofuna kuzinisa maumboni ati basi nkhani yamgwirizano ikhaleyo sagwira akuluakulu isigwira mu 2025 izizi sizigwira nazime mukunamizana inu anzathu a MCP ndi zipani zina zimene zikuoneka kuti zipani zadyera zosusuka sigwira ati muziko lathu la Malawi chaka cha mmawa ndeti nunkhisana zipolopolo ndeziliratu zitulukatu mu Malawi itu chaka cha mmawa izi ndeti uzilana yetu izi chifukwa usitu kugwiriza naso ndi ulamuli umene ukapume alaza simakafa chakula mukapume andisana tuluke mu studio muno timafuna tikumbuse nkhani yokhuzana ndi black box tikufuna tikumbusaneko nkhani yokhuzana ndi black box tikuifuna black box yathu eti takumbusa Lazarus makafe chakwera black box ili kuti imene madapa zinthu zonse zochitika mu ndege inuyo munaitenga black box manager ndikuisunga munayisungira chani mukuganiza kuti feyo basi mitima yathu ili mmalo mitima yathu tusili mmalo timafuna tiziwe chimene chinapangisa ngozi imene jayi kuti chinayi chiyani akuluakulu anthu nayeni kukhapidwa anthu nayeni kuphatikizapo vice president ayi ngeke tikufuna transponder tikufuna black box ituluke ife tiyikoka imene ufiti wake wa mtundu wanji tulusani ripoti akukanika kutulusa zimene zikucha kuoneseratu kuti anthu aja anaita kupha munaita kumupha vice president ndi anthu 8 munaita kuapha anthu amene ajawo ife sitikusekereraso marabishi yayo tikufuna black box ituluke kuona utakono afuna kukuona utapata bena wana ngati angate kulanda madali kwa mundu bena wana ngati angate kulanda mai wa mundu mulungu talanda chuma cha utapata tu mulungu talanda mai wa utapata tu ango funa utakwa afuna kukuona bena wana ngati angate kulanda mai wa mundu mulungu talanda chuma cha utapata tu mulungu talanda mai wa utapata tu ango funa utakwa afuna kukuona utakono afuna kukuona utasuka afuna kukuona utasika delo mama Club Junta, building better Africa.